A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taridu, wa taridu sighatuhu, ay nahi, wa ya la taf'al. Litahrimi nahu wala taqrabu zina, wa lil karahati nahu wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Wal khabisa fihi radi lal haram, aksu ma fi qouli ta'ala, wa yahrumu alaihimul khaba'is, wa lil irsyad nahu la tasalu an asya. Dan datanglah sighah nahi. Dan datanglah sighah nahi, wahya, dan sighah nahi, yaitu la taf'al. Beda sighah amar. Nyoe sighah amar, idéh geupeugah tuntut peubuet nyang kon kafé. Nyoe sighah nahi, kali geupeugah sighah nahi gohlom, ha? An fi'lin la binahwi kuffa, nahi, kita kufin. Jadi, iqtida ituntut teundroe daripada saboh-saboh buet, tapi kon deungon lafai kuffa. Pai likot-likot nyan, nyan iqtida. Cuma lafai jih yaitu lafai fi'il deungon la nahi. Yaitu lafai la taf'al. Lafai la taf'al taridu litahrimi. Na datang sigaga untuk geupeuhareuem sesuatu. Jadi dalam arti nahi litahrim. Watée ka geutham nyan tanda jih huköm jih hareuem. Watée ka geutham huköm jih hareuem. Seumpama dalam Al-Quran kheun, "La taqrabuz zina." La taqrabuz zina. Jangan kamu dekati akan zina. Nyang watée geutafsir dekati makna jih peubuet. Na nyang peugah makna jih peubuet sesuatu yang kira-kira membawaki kepada zina, yaitu meukhulwah lé. Nyang kawoe keu zina, nyang khulwah nyan hareuem cit. Sabab jih ka mendekati zina, ka toe keu zina. Meunyoe zina, asli. Sabab meutoe pih hanjeuet. Dan meukruh. Ayat contoh meukruh, "Wala tayammamul khabisa, wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun." Nyang uram ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, tabri nafakah olehmu daripada nyang halal-halal barang nyang kamoe usaha. "Wa mimma akhrajna lakum minal ard," dan daripada barang nyang kamoe peuteubiet bagi kamu daripada bumi. "Wala tayammamul khabitha minhu," dan bék kamu tujukan akan nyang brok daripada atra lam bumoe nyan dan daripada usaha kamu nyan. "Minhu tunfiqun," nyang daripada atra brok nyan keuh kamu bri nafakah. Itu tapakai bak bri zakeuet. Jadi dalam arti ureuëng-ureuëng nyang meuiman geupeurgunakan atra nyang gét-gét daripada atra usaha, tapi meukruh peuteubiet atra nyang brok. Makna anfiqu bunoe zaku. Peuteubiet zakeuet unimu daripada nyang gét-gét usaha kamu daripada harta. Dan nyang gét-gét daripada barang nyang ka kapeuteubiet daripada bumoe. Jadi meunyoe hasil gét, tapeuteubiet gét. Dan nyang jroh-jroh, wala tayammamu wala taqsidul khabisa, nyang brok daripadanya gata pakai untuk mengeluarkan zakat. Nyan jadi huköm peuteubiet zakeuet nyang khabis nyoe adalah meukruh, kon hareuem. Bék gata peubuet, bék gata kasat akan nyang brok. Mana bék gata kasat akan brok, bék gata sengaja untuk peubuet nyang meukruh. Gata hareuem nyan. Sebab seksa peuteubiet zakeuet. Lar haram. Ya. Meukruh, tapi tapeubuet hana dosa. Meurumpok pahala bila tatinggai. Meunyoe hareuem, dosa meunyoe tatinggai, dosa hana meurumpok pahala bila tapeubuet. Beda dengan barang nyang na bak kheun Allah Taala, seubalik barang bak, "Wa yuharrimu alaihimil khaba'is." Nyang khaba'is inoe najih. Nah, khaba'is makna inoe najih. Jadi lam ayat jih, dalam tafsir, "Wa yuharrimu alaihimul khaba'isa," arti minal maitah. Awai ayat, "Alladzina yattabi'una rasulan nabiyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibati wa yuharrimu 'alaihimul khaba'is." Nyang khaba'is najih. Jadi, inan huköm jih hareuem. Jadi, nyang sapoh-sapoh tanyoe, óh lheueh nyan nyang keudua bagi kirah, nyang peurtama bagi hareuem, nyang keudua bagi kirah, nyang keulhèe geupeugah bagi hareuem saboh teuk. Nyang keupeue geupeugah nyang keulhèe? Sabab na khabis. Jadi, khabis dalam bahasa Arab na makna hareuem, na makna meukruh. Na makna najis. Meunyoe wa yuharrimu alaihimul khaba'is nyan, nyoe ka meukruh nan, hareuem, hareuem pakai najis. Bèk takasat akan nyang najis, nyang reugèk. Jadi reugèk saboh, najis saboh. Jadi meunyoe nyang reugèk han geubi kasat, nyan arti jih kon sampai dosa watèe tatinggai. Nyang keulhèe lil irsyad. Cara. Geupeugah cara bak tanyoe untuk geupeutunjok cara. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalul Qur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. Dia tak teumanyong bak Nabi, beutôi ayat, hai ureueng-ureueng meuiman, bèk le that pun tatanyong. Nyan, in tubdu, in tubda. Artinya, tubda, tubda'u, jika dipeulahirkan bagi kamu, tasu'kum, jeuet keu brok masyakkah bagi gata untuk taikuti. Bèk le pun tatanyong. Katanya tu, watèe geupeulahé tu, hai tapeubuet. Nah. Nyan la tas'alu nyan kon hareuem, dan ka meukruh pih. Peutunjuk geutanyoe untuk tamai peue nyang geuyue peubuet ju. Bèk le that pun tanyong. Bèk le that pun tanyong nyang kira-kira nyang hana brat menyangkuti. Iban? Al-aslu la yus'al. Nyang kaedah, ha. Bermula asal itu hana geutanyong-tanyong pakon. Huköm asal, asal hana keupeue. Asal hana keupeue. Huköm asal hana geutanyong. Ha, nyang geutanyong huköm nyang terbina di ateueh asal nyan. Ha. Contoh miseue jih. Ha. Asai-asai peukara nyang tapajoh nyoe mandum haleue. Pakon haleue boh nyoe, pakon haleue boh jih, nyan na geutanyong. Nyang geutanyong, nyang na dalil keu hareuem, nyan barô tanyong, nyoe pakon hareuem. Meunyoe bak makanan, miseue jih dumpeue haleue asai. Nyan na geutanyong, pakon haleue nyan. Meunyoe bak ibadat, mandum hanjeuet, mandum hanjeuet. Maka pakon hanjeuet taseumah bak kayèe, pakon hanjeuet taseumah patong, nyan na geutanyong. Pakon wajéb, ha? Seumayang, pakon wajéb meuhadap Ka'bah. Nyan nyang payah tatanyong mana dalil. Nyoe makna jih peukara-peukara nyang kira-kira ka jeulaih, ha, peurincian jih nyang geubi that teumanyong di. Sabab le that tanyong bak Nabi nyoe. "Wa in tas'aluha hina yunazzalul Qur'an fi zamani Rasulillah, tubda lakum, wa idza sa'altum an syai' fi zamani yanzilul Qur'an bi ibda'i wa mata abdaha sa'atkum." Jadi mendapat masyakkah akan kamu. Ha. Jadi dalam arti teungoh geupeutreun, nyoe geularang bagi ureuëng nyan. Nyoe geutanyoe, sang nyoe gohlom muphom, payah tatanyong mandum. Ubé nyang kana huköm. Pasal masa geupeutreun-peutreun ayat dipeugah, ubé nyang ka geupeutreun ilée, nyan ilée peubuet. Ubé nyang ka geupeutreun ilée mending peubuet. Baru wajéb seumayang. Ha, limong boh watée laén pun seumayang wajéb lah, bak tanyong lé. Laén nyoe limong boh watée, laén pulang mana wajéb, bèk tanyong lé. Tu geupeutreun keudroe, tu saboh-saboh lé. Saban tu meunyoe sigoe geupeutreun jeuet keu meularat atau tapeubuet. Nyoe peutunjuk. Kan berarti hareuem teumanyong, hana hareuem teumanyong. Teumanyong jeuet, tapi peutunjuk. Cara ikot Nabi tanyoe, peue nyang ka geupeutreun, peubuet ju ilée. Enteuk na wajéb laén lom, geupeutreun lom, watée peutreun lom, peubuet ju lom, watée peutreun lom. Bèk tatanyong ilée, ngon lôn peugah. Bak geupeugah mandum enteuk sigoe peugah, ka hai tapeubuet. Jadi, peutunjuk jih geutanyoe cara qudwah, cara ikot Rasulullah, cara ikot Rasulullah geutanyoe kabar. Jadi, la tas'alu inoe hana hareuem, hana meukruh. Cuma irsyad. Jadi, cara tanyong bak Rasulullah, peue nyang ka geuyue nyang ilée peubuet. Kiban? Oh. Tauqif dihentikan, itu tidak dikerjakan. Mana tauqif? Hana taboh huköm, tauqif bak huköm. Nyan, meunyoe tauqif, makna jih hana taboh huköm hareuem, hana taboh huköm wajéb. Lantaran na meunentang dua boh dalil. Geukalon sagoe nyoe jih asal sang nyoe. Geukalon sagoe jih sang nyan ni ibadah inan. Hai kandong ibadah. Nyan peue taboh huköm hareuem lah, peue taboh huköm hareuem nyan. Hana dalil huköm nyan tauqif lé, tauqif lé. Ho brat. Peue brat keu ibadah, peue brat keu peue biasa. Peue brat keu ritual, bukan keu ritual. Ini ritual ini. Ha, nah, tauqif, hisab asal, hisab asal. Tauqifiyah. Meunyoe tauqifiyah na dalil. Tauqifi, nama-nama Allah. Ha. Dan nyang ka hentikan dalil, dan nyang ka dalil, nyang ka nam dah. Nama Allah, sifat Allah, ha? Lafai, ya? Hana kias. Bahasa tauqifi, hana kias. Hana tauqifi tu hana kias. Rabbana la tuzigh qulubana. Nyan lé doa. Dia kan tapeurintah Tuhan, kan tapeuhareuem bak Tuhan. La tuzigh qulubana. Ya Tuhan kami. Ya. Nah, tempat Tuhan, tempat tadi sinoe keu dateuh. Ha? Pane meunafah dari tanyoe keu Allah? Ha. Lam amar, lam doa. Lam nahi, lam doa. Amar, doa. Jadi, meunyoe bak amar dan pakai lam, nyoe meu dari ateueh u yup, amar keu peurintah. Nyoe dari ateueh keu doa. Meunan cit bak nahi, bak la. Talab, talab iktida, iktida kafi kheun. Iktida kafi itu tuntut teugah, tuntut teugah meunyoe nyang diyueb u ateueh kheun doa. Ha, meunyoe nyang di ateueh u yup kheun amar. Meunyoe nyang bersamaan kheun iltimas. Ha, iltimas. Jadi meunyoe geutanyoe sabe droe, bèk hai neukheun sapeue keu lôn, nyan iltimas, meuleumeh-leumeh basa Aceh. Bèk hai neukheun sapeue keu lôn. Ha, tika lagèe nyoe droe keu lôn, silap keu tiga-tiga. Jadi, nyan kon hana kheun tham ngon. Ha, meunan cit bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeusesat até lôn, ya Allah. Bèk neupeusesat até lôn, ya." Nyan kon tham Allah. Talakèe. Maka berdoa. Nyang keu doa bil amri minal isti'la, minal pu? Daripada bawah ke atas. Doa bin nahyi pun daripada bawah ke atas. Nyan na meujiba amar mantong. Kiban? Nahi kan amar. Ya. Sedangkan makna doa amar beserta isti'la. Maka pada doa nyoe munafah di sinoe antara talab, doa talab kan amar. Doa talab ilal isti'la, dari bawah kepada lakée, dari yub u ateueh nyan doa talab. Kan amar, talab nyan na talab tarak, na talab fi'il, na talab fi'il baru amar. Bila dari yub u ateueh keu doa. Meunyoe talab peue? Talab tarak keu nahi. Meunyoe dari yub u ateueh juga keu doa. Kan doa khusus amar, kan talab bak doa. Talab na dua boh. La tahrimna dua, tapi bandum-bandum nyan doa. Tapi ngon lafaz nahi. Sebab lafaz nahi juga talab. Tapi talab tarak. Nyoe lafaz apa? Talab fi'il. Bahkan lafaz nahi, lafaz amar pun na talab tarak cit. Na talab tarak lagée, neupeutheun lôn ya Allah, bék roh, ya, neupeuselamat lôn ya Allah, bék roh, bék roh pulan. Nyan bék cit nyang mana jih. Jadi kan min haitsu lafaz amar ngon lafaz nahi nyang menjadi doa, tetapi min haitsu talab, asai nyang kandong talab na doa. Talab daripada atas ke bawah, geukheun nahi ataupun perintah, talab daripada bawah ke atas, geukheun doa. Rabbana la tuzigh qulubana id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mana tuzigh tamilha anil haqqi bi du'ai ta'wili. Gimana? Ada faedah irsyad na bak dua ho, bak amar na irsyad, bak nahi na irsyad. Nah, irsyad, irsyad bak nahi pih na, la tas'alu, bak amar pih na. Nah, inoe Nabi nyoe contoh. Oh, kan di sinoe lantaran geupeugah bab nahi. Bab amar kali likot kan? Ya, amar. Bak doa keunan cit. Nah, doa di likot kali bak amar. Nyoe geupeugah doa bak nahi. Keunan geupeugah inoe. Ka. Kemudian, wali bayanil akibah. Faedah jih untuk peunyata akibat. Wala tusin. Oh, wala tusin pun. Ya, ya, bu, ya. Bak dua ge. Bak dua boh ya, tak saban. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Kan wala tuhsina. Kita belum wala tuhsina dua boh ya. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Jangan kamu kira, kamu duga orang-orang yang dibunuhkan pada jalan Allah, amwata, orang yang meninggal, bal ahya, tetapi mereka masih hidup. Peue makna han geubri kira? Arti jih nyang geupeunyata lé Allah, ureuëng nyang maté bak jalan Allah, akibat daripada peperangan nyoe adalah udeb. Akibat jihad itu hidup, kon mati. Walaupun ureuëng maté deh. Tapi pentafsiran kiban tafsir. Hidup di sisi Allah. Inda rabbihim. Arwahum fi hawasili tuyur khudrin tasraha fil jannah haitsu sya'at kama warada fil hadis. Yurzaquna ya'kuluna min samaril jannah. Jadi akibat peperangan nyoe adalah ureuëng nyoe mantong udeb di sisi Tuhan, nyang geubri rezeki keudeh dalam hasil syuru. Akibat maté peperangan Allah adalah udeb. Peue makna udeb sinan? Udeb di sisi Tuhan. Arti roh mereka itu fi hawasili tuyur, lam pruet cicém, di ijo nyang ipe-pe dalam syurga. Oh, nyang galak. Nyan na hadis tafsir lagée nyan lé Jalaluddin Sayuti. Jalalain, eh? Jalalain, Jalaluddin Sayuti, Jalaluddin Malik, ya. Jalaluddin Malik, oh, na. Nyoe ayat nyoe mungkin tafsir surah, ya. Berarti mantong Jalaluddin Sayuti, ya. Disambung berikut, Bang. Tafsir Jalalain, dua terus tafsir. Arti nyang geupeugah inan bék takira peue, geunak peunyata bak tanyoe lé Allah nyang bahwa sungguh akibat maté dalam peperangan adalah udeb di sisi Allah, kon maté. Meunyoe maté ka tamong kubu. Nyoe roh geujaga lé Allah, lagée roh mantong lam udeb. Walit taklil bi ay yata'allaqu bil manhi an. Untuk geupeunyata niet that-that nyan. Kon geutham, kon geupeuhareuem, kon geupeumeukrôh, kon geubri peutunyok, kon sapeue-sapeue. Tapi geuneuk peunyata atra nyan niet that-that. Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Dan bék geupeupanyang akan dua mata gata keupada barang nyang ka kamoe bri nikmat deungon nyan barang, akan bermacam-macam senef, azwajan, dari asnafan daripada mereka itu, sebagai bunga kehidupan dunia itu, hiasan kehidupan dunia, untuk kamoe memfitnahkan akan mereka itu padanya barang tersebut. Wa rizqu rabbika fil jannati khairun wa abqa, dan rezeki Tuhan gata leubeh gét dan leubeh kekal. Jadi, bék takalon di tanyoe nikmat donya. Han geubi kalon nikmat donya, peue cit ubeut that. Nyang mana jih? Nikmat donya kecil di iktibar, wa rizqu rabbika fil jannah khairun wa abqa. Rezeki nyang gata rumpok singoh uroe dudoe dalam syeuruga leubeh gét dan leubeh kekal. Berarti han geubi panyang mata inoe peue? Geupeugah keupada nyan niet that-that. Nikmat donya nyan bék that meunyoe tabandeng ngon nikmat akhirat. Bék han geubi brek, bah. Bék gata brek nikmat donya. Ai fahuwa qalilun bi khilafi ma indallah. Nyoe atra lam donya nyoe niet that-that, nikmat donya niet that-that, deungon meunyaléng barang di sisi Allah itu di uroe akhirat singoh. Kemudian walil ihtiqar, geuanggap hina that. Bi ay yata'allaqu bil manhi cit. Nah, meunyoe bunoe qalil taklil ngon atra manhi an. Niet atra nyang geularang geutanyoe, niet teuh nyang geularang teuh manhi an, brek ataupun memperhatikan nikmat dunia, memperhatikan nikmat dunia. Nyoe nyang niet, jadi nyan manhi an. Nyang geutham memperhatikan nikmat dunia. Nyan untuk mengisyarahkan kepada nikmat dunia nyan niet that-that. Meunyoe ihtiqar, nyan ihtiqar geupeuhina, nyan meunyoe meusangkot bak nyang geutham. Bak atra nyang geutham. Ureuëng nyang geutham, manhi ureuëng. "La ta'tadziru qad kafartum ba'da imanikum." Tapi tafsir ayat. Likot ilée. "Wala in sa'altahum layaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Meunyoe tatanyong bak awak mereka itu, sungguh ikheun lé mereka itu, alasan, nyoe kamoe pura-pura meu'en-meu'en. Nyan. Berarti hana kamoe kasat nyan. Kheun treuk, takheun lé gata Muhammad bak awak nyan, ék kheueh ngon ayat Allah dan Rasulullah tapeumeu'en-meu'en dan tapeulok-ulok. Nah, kheun treuk, "La ta'tadziru." Bék kameualasan. Bék kameualasan. Qad kafartum, biet-biet ka kafé uroe jih. Ba'da imanikum, lheueh kameuiman ka kafé. Peue kameualasan lé. Jadi nyan makna jih hina, penghinaan di ateueh, dalam arti lagée takheun, peue neumalasan lom ka deuh-deuh. Nyan makna jih droeneuh nyan adalah hina, bangai. Peue dia meunab lam bak peuluncut. Peue dia meunab lam bak peuluncut. Nyan peuhina ureuëng nyang that-that. Bék neumeunab lam bak peuluncut. Nyan peue makna jih? Peuhina ureuëng nyang that-that. Bék neumalasan deungon alasan nyang ka jeulaih-jeulaih, kon lagée neupeugah. Sidroe ureuëng ka geupeubuet ka jeulaih-jeulaih jipeubuet keusalah. Ka meulasan. Takheun, bék neujak meunab lam bak peuluncut. Nyan peue lil ihtiqar, soe nyang taihtiqar? Ureuëng nyan. Ureuëng nyang that-that nyan. Padahai pane na jak meunab lam bak peuluncut. Nyang meunan jih kafé ka nyang meulasan, jipeugah kamoe pura-pura nyan. Ha, kon kamoe hana kasat kamoe peuhina nyan. Ha. Kheun treuk, "La ta'tadziru, qad kafartum." Bék kameulasan lé, sikat kafé ka jameun. Nyan adalah geupeuhina ureuëng nyang geutham, nyang geutham deungon la nahi bunoe. Itu kamoe hai kafé. Jih geupeuhina jih. Meunyoe bunoe manian, bék tapeurhatikan nikmat donya. Nikmat donya manian. Nyan nyang bék tapeurhatikan, sabab nyan niet. Jadi, ihtiqar nyang meunyangkot deungon manhi, taklil nyang meunyangkot deungon manhi, deungon manhian. Putôh asa la ta'tadzirul yauma, peue la ta'dzurul yauma. Ilôn hai lôn rumpok la ta'dzurul yauma, la ta'tadzirul yauma, ha. Bék kameulasan uroe nyoe. Nyang berarti KB. KB putôh, ka putôh. Nah, ka putôh, ha. Bék kameulasan lé uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe bék lé meulasan. Lé peugah alasan nyan hana meuji peugah, ka putôh asa daripada beulalah. Nyoe geutinggai lé Barmawi dalam Kafiah gobnyan. Geuseubut lé Barmawi dalam syarahnya Alfiah beserta kitab Maklum. Dan contoh begini dengan ayat. Kemudian geukheun, "Wa qad qala innahu raji' lil inkar." Dan na ureuëng peugah, putôh asa nyan ka kira hina. Bék kameulasan lé hai. Mana jih hana keuseumpatan lé untuk kameulasan. Ka kira jih geupeuhina. Lil ihtiqar pakon? Ai, li ittihadi ayataihima, karena saban cit. Bunoe ayat nyang geucontohkan keu nyan, ayat nyan cit ihtiqar la ta'tadziru, ha? Al yauma la ta'tadziru cit, ayat nyoe ni la ta'tadziru, bék kameulasan lé uroe nyoe. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.